Kajo, kajo. Second Chronicles chapter 7 verse 16 no. Sedike ponam agom konem ngo paboye. For now I have chosen and sanctified this house, that my name may be there forever and ever, and my eyes and my heart will be there perpetually. So him amo him, him kede him, bí kanggap dung aru bí malentung, hiloke langa ho, ngol takame, Mida kepe delokke bíke ami ke bíke apu yange holo duye. Lega de kapel, ngolu agu ekume kalado, government office kalado, engko engko kalado, idokom, hi ekum hi, dukan kena kedilok legape, Emmanuel Charity Home emnam agom him ngo tatpadu. Means, dukan kena kedinge, dukke yongkepe, atingale kamane dukke yongkepe, birme biro kamane dukke yongkepe, him ekum him, aru him jega him, opu ilik la. Ayangem padope, hantiem padope, dukan kem, boduno sikope, emla, him molem nam legape. Idol mobuname ludung, runa piname minggelangka, bím menyok yemilo, de yename yenyuye, government em koit dope, hok authority kiring em koit dope, hok public leader em koit dope, aru holokke igalu gabon em koit dope, sedibi, aru buluko kaname, aru dungna kidinge, ngolu puilik la, age kumlok, dunam kisa ati mima pe Pasighat town no dukan kensi kumape ngolu dudo. Em dope, him ilentung, inam him kensi palagi dung, runa pina bí, dukan kina kidingem dugluk yogluk ikai iname misuse palagi mang, aru holo misrule palagi mang, holo sedike Dugrunam bedu beleng kídíngem holoke mote belagidung. Takame dugan ke dugling ne ase par gida kupe. Iname ngo kupak prarthana iye, ige polai Shédíme. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to God. Oh, hallelujah. Runa pune noke ayangem. Iroke roa donye sala Rutum Jisu nom kala. Hallelujah. Puna rune aro rupe gida sim no pulen bila. Tani gida so dediko mirem tokom enge maye. Rutum Jisu dediko bigli bangla kalangkom. Oh, hallelujah. Amike dugan kem. Oh, khenbinake. Jagape Rutum Jisu amike dugan kena kena duglit koke. Rutum Jisu, him ilan nulan bona, kathaya lokom nok rangname aru hiloke, hol khangul tugul la Rutum nok khoit kolo nam itke kolo, tani gida sim yega bona dungge bona, abu yana kídíng erit ko hop wedo de, nok ayange dumen naika, dugan kena kídíng ke bedangem, hilo mokok dak, aru santi kunam legape bedangem mokok dak, Rutum Jisu olono, amike nenam bongnam lo puiling momaika, amike neko bokope. Tani miruam, i miruam no mothe bilangka, yena manyongem, yei no tete pe Rutum Jisu, lake ngoteng kesane tani gida sok turdungem. Society legape, agér ila dope welfare legape, agér ila dope ibolu bona mekom. Kanam jenam remnam puiram samu mapeka. Dugan ke amara molo, o dugan ke puimu mapeka. Rutum no takamem gakbom biye. Yei no olo tete pe nok agér promise namem nok milik pe kali pe imodag laika. Rutum adungu noke duin no tete pe kom. Noke aite noke truname nok konaname ngolu mitpulo dumai. Kapa manam, nena bongna kídíngke, telok pelokke, kapa manam uyo rubom kídíngke kum holo. Rutum ma holo, yamin ke mamaye, no mote bilai kata kamem no gakbomye na umbomye. I programem, Rutum ma no ingun noke in no tetepe, no kelongo tolik bidung, anom ingun bolaika. Ibolu bomka penake teolokom, yai nok ayange, Shédí nok ayange, no kabom bilaika, no gakbom bilaika, yege molaka dungkabla, ige bomolaika. Shédí ke amen nok, ye Jisu Kristo ke amen nok, ngo kumname kumdung. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. People's Rakkhe Home, Pasighat, established under the Bright Future Mission. Theme, Second Chronicles 7 verse 16. Scripture read and prayer by Reverend Dr. Takam Taku, inaugurated by Sri Kaling Moyong, Honorable 38 East Pasighat, in presence of Sri Tata Borong, ADC East Siang Pasighat on 11/8/2018. Airuna, aserunam longa holo. Takamem good morning. Kera yalupe ngo ngoluk takam ke maninam, wingke hinam, Sri Kaling Moyong, Honorable MLA, 38 East Pasighat Assembly Constituency lokke sir me ngo, bíge deddína time em, valuable time em, ngoluk kibila, hilo holo bík time em, ingkola ila ngoluk ke anam legape bím ngo, apu aralok, aserupe, ngo welcome do. Delokrongem, ngo, ngolukke manirunam, ADC migom, ngoluk abu pe komido, inam, ADC migom biang, Itanagar lokke ennang kula, an au, request namem talla, mane time em milai bila Itanagar lokke hiloke pilik kunam legape, aru special ingkok pe ngo, airupe mudo, bini akone, ngoluk Honorable MLA bí hiloke program holo ngoluk kondo bote, delokke ngoluke maninam ADC migom bí hiloke program holokke kondo kalinge, delokrongem Honorable MLA ke amin gena, delokke bíge party loke, MLA ke party lok, BJP party loke, Mondol President Sri Omit Tamong mekom ngo hilo ngoluk program lok abinam lega pase rupe míído. Delokrongem Rev Dr. Takeng Taku mekom airupe míídola welcome dung. Delokke ngoluk bíbíng Tapi Darang, angke valuable time em mepakela ngolukke abinamem welcome dung airupe míídola. Delokke ngoke maninam Honorable MLA ke amin gena abu dabut takamem amin lumulo lulak iyepe delok legape nolum ablangka nolum takamem MLA ke amin gena ngo aserupe welcome dung. Delokke hilokke program em ibona ngolo Christian yelam loke botte nami kída leader kída ngo kangkin kumang ane kída nolum takamem holok program anam legape ngo nolum takamem apu aralok welcome dung. Delokrongem ngokke mingge mingsinam ayabo sinam JMS lokke abu ane kída. Especially JMS lok ngoluk abu atel ko hila adung, ngo him amin mention pe lagiye, ngoke abu Taling Muje, bí ngoluk abu atel e, iname bí hila adung nom, airupe ngo, aserupe welcome dung. Delokke holo JMS abu dem kom amin minjuk kumaye, wingi mapeka, nolum takamem airupe míído, delokke aok kídar, abu dabut, ingkola lokke de hilokke program holo asepe, tanyong ke program hime, irga rudope emla, amin gena takamem, ome, bírme, nyameng, delokke ao, ani, nolum takamem ngo, aserupe míído. Delok welcome address lo atí lupe lagi mangilo ko ngo ekbar ko tanyong me, mane bí isa him kala hilo me ngokom kalong hidung. Iname tanyong ke hi bíke apu mínam lulok. Ina ko ami hi ko hejas ngo bíke ingkom lubidung bí. Sincere una koko, delokke holo ngoluk openola holokom bí. Ko anian idokom, ami hi mingke hinam koko idung. Iname kaname ami ye di sincere la, hard work ila, dedicated la ine ami ye success ko pado la, luge dola ngo, dem nolum lukan ge dola, hilo ngo hilokke nolum welcome address ngo ludi dum. Agampe, ai ni. Ambition abe yang kamang, ngo Seraiti de ingkue dem ko ngo ken mangai. Idola kolokke ilang elang ngo. Hei, medical lo ami ke dugem, duge ngokke pu ola. Inama de ngo yenama mihala. Ito de inama ngo holo Pasighat holok purongeme. College lok torongem. Mesuku atak ngom angong kone ngom apu arangem bojerupe duk dope ngom ito. De inama ngok bí telo elo telo ngo higher secondary lo yebo hila. Delokke bí tel pel kai ngo tokto. Bí ane kila. Tena bí tok bodung, de ngom telephone idung ngo tokdak, ngo helpless, bí ngo hostel de loi bí ngo dubo pe lagiye. De iname ngo, delo ngo ape míto. Are ngo hem bí milo kape iyen. Iname holo Pasighat tu hotel lo bí dulang kumang. Ido delo ngo ape mít are dekena atí ko pamilo aido. Emla mído delo. De iname delokke ilang elai ngo ape gayar du. Gelang elang ngok dek mílen rongeme hupak 10 sal pídubong. Ai, iname dem ngo del ara delo edit nem itu hol ima hol dem ngo ken hi kumang idokom dem ngok heart apulok tasne. Ato abu yang deke ke lunam kamang delokke ngok aim and objective abu yang kamang depetom. De iname engkuem iye de Seraiti dem kom sar mai konno. Seraiti em tu NGO emin solai du nem bemai lupa bian. Demin ngo kenmang direct pe ala sar de de mutunam. We de no organization kadu nem de aku ngo tu already establish ya engkolo register ila metubong. Iname de ki ngo ina dong pai belu abi mang yemilo dem kom ngo ima duai. Iname ngokke de just ami kadu kosto em kala ngok apu willing lok ihinam kai. Iname dem idokom hupak sar ke lulang ela dekena step em lala hupak ako yada. Ingkuna step de siri Seraiti hom lokadun dem epila da penol bul takame kom konggor toka. De ngo banner kom Korpar ilang kumang highlight ku laju kumang somoye idem pe ikai ai. Inam akonem ilik to kati toku, akonem ilik to kati toku ati takame ikai. Inam edem pe. Idak kom nonyi ayang kapal holo. Dem ati de aina ko emlo nonyi apilo. Apkara appreciate la. Agom kunamem ngo. Thank you. Inam adum huna takamem kom. Hugida ku kom aikam pope gilang ku kom ngo ludola. Ngo agom luin. Dolung kídíng ngo Honorable MLA, no public leader, ngolu torop loge, under the leadership ngoluk JMS lo president Tapul Ketan ke torop loge, nom ngok lukan ne, ngolu always aina bedang amatadung, aro always nok leadership am ngolu posandung, ila ngolu ke hitu benjaga gege bone, mane jagbua aina jagbua kolok de gege ina, baki bat benjag de tu delok enmen gitu. Na ngoluk society aralo in particular, ngoluk ke aidung unity and cooperation ekum abu yanam kum regards kata. Delok ke nom ngok request ko, hekena peboko rulen rongame, tani he aro Shakespeare ke thought ko kadung life is journey. We are on the way. Ngolu bedang kul en. Engko ngara holo no political leader pe, ar political leader umangkom, no kenna pana umako Pasighat geda hoga, ami takam ke kenna mau ko leader pe tomang. Politics am yelak dongkom, longa ko yein dongkom, no, nok amin adu yariye, aro kerapa kom dungku hena uma ko no, inama, ngo on behalf of, ngo kolok gedar keralo, on behalf of Jering Matkir torop lo, ngo nom ekta request ko kadung, he ate he hakana pa boko rulen rongama, bottena ko lumang, pagla ye milo, hitu Seraiti hok legape, nok any angle lokom kabom dola, bottena lumang just Maruti van ko ba ingko ko patient gadung gatong nana ko, anyong ko ayah hela, nodem kala bim laidu. Kyunki he ami he kut ina ami he condition kaman ami ko, mengkedungai. Be mengkedungai. He apa ngolum kom begai adu. Mengkedungai idola be background na, komjuri kadung ngolu tu financial ngolu igul lama. Ina ma nom request dung, kiki, dekana ate ko noking helping hand pamelo. Oh, community takam every ingkolo Sunday lo nom prayer biya. Nom blessing biya. Ina ma bing no possible dumelo dem dan ate dem ayah hela kabilangka. Delok, ngomoi dung nok trouble dem ate dem ila biya pe. Idokom in case possible mamelo hard and fast kama. Idokom ngoluk request e, on behalf of the gatherings, delok eje ngo, ngok level lok, ngo, nok, nom, ngok appeal de. Inama, ngo boji agom lumai nolu dan nolu hok duna kere ngo ekta luin negana na, ngok eruk aku mera loga, oma o abu bero, berma bero takama, kaji langka, MLA me kaji langka, inama, kaji me hinam loga, ngolu peda ama, bekom pala pe lagi dung, ngolu kom pala pe lagi dung. Ngo boji agom lumai, thank you so much. Ngo sorkari side dan nokte abu bido, ngoluke opin nokte ngo abu bisudung. Delokke de dina mejejerang kue idokom. Student life lokkai kaji nam kue ako ako idung abu abeng kangkin kosuna. Ila mayum api ho metuai. Ageri nyemelo enang kula siau duro ko metuai. Naharlagun pudo ko deme 6:45, 7 baji kabong, 7 baji anin kai. Iname, enen kumelo 7 baji ngaye melama, nyampo rokom pe, idokom ngo eten rong kup lagi emla, siro rokom pe ngo ato ko 8 baji pudo ko. Iname ngo, especially JMS ko kideme, nolu Monggu hokke ngom aip kangken mai. Pangin bolo etelo, ngolu Solung etor, Solung emkom, JMS e dola, ipe mana muyana, penmik Solung, mane bane Solu delo, penmik ngol kumdang ekom Solu dosul ila, Onime bolo tel election idak dem kum ngokom tel eten na, bami koyu ngolu, bane lekope ami kangken tatken bosu legape, ngom telokke abu apang omum nyameng, Onchol Gram ine kede kom alume kaji dung, Monggu sokke Pasighat town, Bilat, Ruksin hokke ngom aip kangken mang, ila ngote personally, aike mane hi ekumarang ager mang kuai idokom, Tanyong ke Repe Hinying hok Appíke repe hinyinge kom aye delokke edung erang ko kídí kom aye pe míla. Ngo akon pe silo ho hikem noluk keralo dakkan suko emla ngo hiro rokom pe atoko. Si Seraiti ager si mengkongot ko kune tirelessly mane ape kamape agerem idung. Idokom agome popo asiebi po emnampe amie bonnamem kom ipo ipo ine kadung. Idagrung kom Runa Pune Tongke tesi aipe ager inam imangem kaye. Ila ngok tanyong gompil ko ponam de no yame ko ada. Amie luge pogana ko dekenak ekenak emlokom no marge mapeka, api bodo langka, botte langka, no hikenang mulen roden. Amie madan aipe, idope, karik tarigem ilangka. Dem no ager dem himmo ikabong, atoko mulo bela lasulem, esue dua madope, gorue doma dope, etor torbum nam kisape. Siloke program ibom namsim. Nom igul ne kaye, idagrung kom, no special care em kabom hulangka emla ngo abue nom advice dung. Amie dekepe, ekepe emna kadokom dem kom mengemeng kur gemapeka, marge mapeka, bungge mapeka, nok itingem iar bom langka, no longo konem, ami aluma yidok, yidok upe iye. Delokke ato iti higue, ilene itumang, mulene mutumang. Hi, ilen tungkabong, no supak, ada rastalo, amang ada idokom no him, ilen siangem itobong. Hi ngoluke ex secretary Oni upak lupadung. Honorable kom, hinyi bimang kom, lunying kesiama. Tarik bimang kom, igul sanggul, ipanam ko, baltel banyi ko, ibanam ko, chance ko pamilo, bu igul ye. Dem kom, gari ko manpa tuai bima do emla, hilok anak kídí kom, bu palagi man. Kapila, MLA de, dumu sikan agere, menga hudope, tannga hudope, public e yadung ai. Delok legape, beram semok kadakom, bimkom, dekep iba duai emla, noluk apilo, mengge kumapeka. Ibi melo tu takam ka aseru nama. Idokom ngodem, request item maye, be ami tabung mengkum na, meji na, ami takamem kampo bebon amie, be age mengkor suye, kapila tani si background ko kadung. Menying konying administration amang ada delok kai. Beke grandfather de ngolu Adi lokke ami takam kennam akun. Delokke grandfather de. Delo beke grandfather de takam kento pe British time delokke kotok hi bela beke nyok dolope. Ngo ko lokai buluk ekuma sime. Gepat oral la ila kendung. Bulu ai ngamol porila ngolu mayu kangken ma. Bimona agi dem kom ngolu eso mabo hula ila buluk erang sime ngolu. Ngo agi si airup pemane ken men hudu. Ila East Siang district inauguration eme kom. Beke grandfather dena itone. Hikap Allah metua melo be grandfather dena ingko tuan. Inauguration eme tuan. Pilbal ngolu du tuai delo be meji do. Retired do kubong. Deke bina me be ami takam mem yebona odong ko ai. Delo silo ke adum huna nolu Christian nok denomination, angu angu denomination nok leader kídí kom adung, iname, noluk takame, lukiko tanyong ke denomination mang emla dekena api kom gema peka, agi sar sas lo nol gisu doku kom, iname tanyong ke ike muilen bonam sim, noluk ke sars lo, nolu yitga bilangkuka angkom ngo tanyong ka abum idola ngo rogulik dung. Delokke ngolu Adi tosuna si social agir hikepe aipe inam sim takame English man pe appreciation ibo humilo aidung. Ngolu aina akone iye me akone negative ko pola dekepe mane ineke him ato kídar sim mebo sumilo aidung. For example, ngolu Solung idom emla muidung. Ayo kone de ngolu donation iram dung ai. De ayo kone ma donation ipa lagi mang emdung. Donation ipa lagi mang emna si rai yadung. Idola upai kama. Ima amilo te Adi lokke festival e Solu si. Him ngolu Arunachal sok kengena tribe pe idola. Solu ima amilo te ami ngil kai ke. De wrong side lo dodola te ami sim ngil kangko su madopa. Emla ngolu mengki kote mane mila. Ngolu gift ko pun kote ilenna. Hausi kote ilenna ikitungai. Iname dekenak pai me kome complain ibo huma pe, donation ipa lagi mang, gift kapun ipa lagi mang, embo huma pe, ingko mengkong ngot kok hune, deke gibo pabonak, gerik parik huye milo kom, nolu kom, aya sula, comment kama pe, comment de right ya dungai. Ido kom, dekem kom exemption ibo hula, ido mil emlang kom ngo hilo, nolu takam ke kera lo request de. Dem nolu tabunge geting geti lo kom anyong ko, mane donation de imam dung emiam ne me, nolu anyong ko, wrong side lo dodo late, campaign ibe doku emla na ngokke akon pa popahi. De sorkar ye, donation ima pe ka emla ben tungai. Iname de ima pe emna sirai ya dungai idokom ngolu prestige mesunam legape Adi gidi sim turmo nam legape ngolu wrong side dokom mane upai kamang. Ila dem kom ngo district administration isap pe Solung committee hi kom ngolu committee e, nolu ngolu takam ke committee e. Iname dem kom ngo nolum hilo rohudu nana. Iname ngo silo program sim aserum mudo tanyong no yepe name me ai bielangka kinam ramnam kama peka hilo ko abin takame kom yepe name kinam ramnam kama pe kampo pe lumun manmun kama pe repe sinyingem ai biebo hulangka. Delokke tanyo mekom ango arup takame kom advice langka, agom ainang hok ami telok belok ami dekek ekeng mandokom, marge ma peka emla tanyo mekom polangka tani si inge hurongem aku neregere ngom ye marlidung, dem idokom marma peka, telok belok ke ko kinaram nako kaimilo, miba misa kama pe, angge na isap lok. No register ko maintain nangka, luki ko ming ko lang JMS ko ape hurum. No JMS dem langkai, mi dem lamang. Iyemu lo criticism de lenye. Register delong no iyemu lo, register dem adin lubi ekun. Ma bukke sim, deken time lo, telephone em pala, kobor em pala, entry po tubong iname, bime sansem bipodung, emla. De ngolu kom, hilok duna hi, ati deke kadokom, telephone idigla dekela idokom. Agi ko emla bim, agi ke amie. Sansem pasu pop lagi do emla ngolu tabunge apege majoka emla. Ngo si pe rogo gutem dung. Bek aminem, tanyong ka aminem sapa pe. Denam pe melajoka emla ngo rogo gutem dung. Iname ngo airum mudo, supak ngo ho, agom loridung. Angjeng nokke hilo tanyong muje kesana lenna welfare ngoluk takam ke community legape mulen atel ko. Iname dem ngo airupe muyum ido. Bí kejo 1, 2 point sokom lukai jenda him drainage system imkom lukai. Hi no hupak ke lunam de right dung. Mane Pasighat hi noluk takam ke ayalok, noluk takam ke bol lok ke. First attempt, second attempt, third attempt lo smart city em pat. Iname ngoluk pak smart city agerem gerem ya. i ADC migom age du hidu, delokke DC kadung, delokke chief EO kadung, CEO. Na mongol him Pasighat town ke imupak first phase em underground drainage system him ngol airupe government em ludung, mane Pasighat mulibang, all North East jaga hi, 5 moina, 6 moina mane pedong em, takam stagnant duku, drainage system important yalung tu. Mane bedang ko pidokom drain kamamil de boja lasting kuma. Drainage him ngol mane underground pe dem sinta matoka. Aipak pe ye, maybe for 100 years. Ina mongol ingkom kom, CEO kom ludung. Ngolu holo upak, o kídare, youth kídare, nyampo ke yega boku pina mane. Mane, ager rimang emlang ko bonyoru pa charcha lado. Rokom lokke ngol tu dekemai tadung ngo mondol president. Perok kokai service bimang, ager bimang, contract bimang, deke doi mil ludung. Lubadung. Idokom smart city ager dem, ngol upak discussion, almost nolatung, upak director kom kadung, luilok, cosmopolitan city lok engineer kídar adu. Bulu ludung nolu mane smart city em bonai for 100 years target dan langka. Quality maintain molangka. Nom satisfy dung contractor e, 5 jon ko ye, 2 jon ko kai. Idokom dissatisfy na nok citizen na thousand lok ai ko. Work quality. Government na nom murko dem letter ko biye, lenyi bikumai. Nam dem target dem mane nolkom mewoi langka ngok well wisher tu bojo kado. Ina meja si lubang agom kona, delok ko quality ngol maintain ye. First, underground drainage system, delok ko hilo ko ngoluk Bright Future Mission lu, olok first bada kom hai. Delok rung ila two lane ila hai. Mane Mamang Borang petrol depot ila, APP colony, DC office, industry, lokke, i, untuk state transport office ila two lane ai. Dem kom smart city lo ngol smart pole em kom proposal ke bitu. Underground wiring system kai. One pole. Light em kom dom biye, CCTV kom del kai, and free Wi-Fi. Mane multi system lo ko ngol target dem langke. Ina ba nok area itu develop ye pe mela menam ko kadung. Ina ba dem chinta matoka. Upak ke ngok yega, yeko party. Then ngoluk bengkeng. Then India holok youngest chief minister Pema Khandu karalo. Takame Pasighat im ngoluk headquarter em dung aru. General Hospital emla kerape ngol minto, hupak late Bakin Pertin Memorial General Hospital. Him ngol specially hupak ke Health Minister ko ngoluk agirung holok ke Siang bel ko. Chief Minister ngoluk mengkenge lupo lupadung. Ina ngol him develop dope. Pasighat lega mulimang. Pasighat holok patient ane pe Dapu adung, Basar adung, Upper Siang adung, West Siang adung, Dibang Valley adung, Tuting Geling, and Assam balok ke kom hadu. Him ngol hupak target ko latung, X-ray and ultrasound light problem dung emla kono ngol transformer milik bito. Hupak pesokon aidu. Hupak ngoluk General Hospital lok kedem, ingkok CT scan. CT scan em ngolo ilik dope target em latung. Building almost complete kai, machinery em ko malik. Takame financially tu sound mang, dem tu ngol ken mi dung. Akone tu Delhi na, akone Mumbai na, akone Vellore na. Itu akone Nilgiris na, itu takam enam kumang. Aam aadmi, common aadmi lega ko CT scan em hiring ko ready tu. Dialysis center, itu almost functional ye. Mokon honorable health minister mina ba doctor ko posting itu ko order. Ye ko takam ko nak mane lagi na, ko basic lagi na. CT scan, dialysis, delok ICU. ICU ko already motu. ICU lok ko only balok problem de. ICU de bikai 24 hours doctor staff ye pala. Abu duty nam kisa, morning emila adagam kena, bude system tu soli kuma. Dem anyo time taking tu idom ICU dem ko start ko before 2019. Inama, kejo ngoluk Pondo Kaling, ngoluk beng tadokom lukai ngok leader lok mengkeng, JMS lok General Secretary, and ngok election agent ko itu. Oni Darang. Kom kejo demand mang, appeal ke lukai. Ngol lake hupak 2019 legape ngoluk ki dorang pura dorung dorung orin du. Mane memorandum bidung. Pasi kuma. Mane ngolukom anchi ko kadung mane code of conduct kaku ngo murkom karo ngo use langkuman. Inam SIDF ko konno ka ngo mole. Idokom. Hi, kaji ngo amunam kom kaji lumito. Ngo menggaru na manye. And konno hi chairman cum caretaker ko ngo discussion ilaine. Ngo just emu friendly discussion e kom. Ida maya bim subject kom belumang ngo. Ilo ngo ho ati agenda ngo komi bomla atuan. Iname demand, appeal ka ngo ka. Iname bí kejo Maruti van do kom IM la lukai ai. Dem tu nol takam witness e tatto. Ngok muina ma dage mane murkong kadunai kamalai. Especially Adi dolung. Kelok legape medical emelo tu kilaram na rungkuman ho ai. Ukila enman geman na tu amai. Ina badam mane mengkung ram la. Karokom kamangkom Maruti van nok lunam dem bagai la. Mane direct Bolero ko ngo bilang mula ya. Ina social media active alo lu. Nol tu recording ila madung. Ilo ngo lukai, dampo kesara badilo lemna luma pakan time ajo ko lagi. Ina bare wak sai lo nolu me feel ai. Dem luna ngo ho Bolero ring lumai. Mane hi takam ngo Pasighat hi me, agi ke kuma, agi ke jege. Ngok constituency em na buwong na ye bilo kon development em ilai. Development em jansuna ko ngolu 2014 delok ke ila. Just history ko lubidung anyong ko. Mane ngol 11 BJP MLA da. Itanagar bol gina ngol opposition pe to. Deti ko dal party baje agom kato. Ngol 2014 delok ke ila almost 6-7 months dem deliver. Sarkar bona ruyu emla ngol duto. Galo ngoluk first time MLA kidarem kaname. Mane jene ka ngol first time. Buluk feeling em kaname. Upake ngoluk capital. Hekokom, osonna kamang. Idokom atim ilang kupang establishment ebe ilikkai. Next to capital emil Pasighat aran. Mane ngode bilang ngok angong arum kudara ko holo dung. Mane atim welcome em kom isi langka, swagat ilangka. Demi melo Pasighat ngok campaign ikana kamang. Health em dokom, education em dokom, takam aini la. Ngolu ngomayum, hiloke program, delok ke Solung Gede ke jokom lupato. Solung Gede lega apa mila melo ato. 9 September tolo, apa na lo, Chief Minister Arunachal, lang Chief Minister of Manipur, Pasighat one night pun gede lega. Ngo gro ko nol takam mela niten bilangka, ngolu garang yegena leader kidare ko. Sainik School an, eko lukito. Idokom maybe shortcoming ko katona ko, pakkumana ko katona ko. Idokom August lo, Sainik School an, ngoluk agirung gidang lilika, inauguration of Chief Minister ida. Ngoluk takam ko biang. Dem dem lula mane ngok nolum just lubinam de. Ngol Adi community positive ngok tengkupa lagi. Anyong ngok mupa pa lagi do. Odai ngol atu ko longul first ngol negative em lai. Dekate ko ibel hem yeda em nyera negative lo kana. Man aina ati menggela, aimana kom kadu, plus minus em kapa lagi. Lamku ke horticultural college. Ngol muji do amel medical college upane. Idokom lo horticulture practical. Capital em nol takam na tayin. Man abu dabu idokom angku pane kadu, ido kodai ngol negative way lo lana kise do. Ina me ngok appeal especially young generation ke, mane positive lok lalang. Ngolkom especially hupak politics lo ela. Rokom lokke kejo ke lutonam, aina kom tu tatke bang ibdak lok. Idokom ngol rokom mane direct gerep dana medung hilong positive thinking e hilong dem age dem ye. Direct ekta agenda ko bona jadu. Delok line delok hem do. Ami lukolok mane no mutu meno mungen ngore hiya decision kom lawo me. Name ngok appeal nol takam positive thinking langka. Pasighat hi apna longan. Mane ngo yedokom, yemangkom, arokom, angkumangkom, future bright tu. Dem ngom nol takam appeal langka, nol ngok agong ngolu indung, Jai Hind. Chief guest me tomnam, abinamem kali moyoma airupe mudo, delokke ADC sir, bíng Taddo Borang, bíkom aike emergency time pe ngoluk lega hok lega lope, Itanagar ke hiro rokom pe lendang kulo present binam, demkom airupe mudo, delokke prayer iboto nangok berbo Takeng Taggu, delo Taram Korubbo sir, delokke Dako Jamo sir, delokke Mondol President, delok abu dabu ingkok kídínge ngok ani biro abu kídíng, Ani Yai Taling bím ngo, especially bím ngoluk abu iname bím ngo airu mído. Delokke nolu takam, church lok duna takam, ana takam. Demkom airupe mído. Delok ngok anu ao kídíng, anu bíro kídíng. De takam abinam ngo airu mído. Iname hiloke ana takamem ngo airupe mído. Nolu hupak hokke gílen dongkukom aipe gílangkuka emla ngo Donyi Polo lokom líkdola ngok agomem buini. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Thank you, Father, thank you, Son, thank you, Holy Spirit. Kedo. Rutum Jisu ahina, nok kami nok. Hallelujah. Emmanuel Charity Home, hilo ngolu. Nok kami nok tolik dung. Rutum Jisu a, si, hallelujah, Charity Home. Hallelujah, Jisu. Nok agiram gerkepe. Hallelujah. Ain kine, adin kine. Hallelujah. Ho, uta poro. Blessing am padak langka. Hallelujah. Thank you, Jesus ka. Hallelujah. Sim haiko bulu di bosa bodun. Hallelujah, hallelujah, Jisu. Nokke. Hallelujah. Deuteronomy chapter 28 verse 8 lok lunampe. Bíkke. Hallelujah. Ale pigang kolo. Alak megang kolo. Jisu. No ote poram koje jang kuem pidak langka. Ain healing e, adin healing e hodu dak langka. Haiko bulu di silo minggu anggur na takamem kom Jisu. No buluke lo ute poram. Kanam jenamam. Delokke buluke. Mibom sin. Ager takamem kom api bidang langka. Thank you, Jisu. Yet kedo hina JMS Society kedo igul minggu na takamem kom. Delokke hiloke anggur sanggur na takamem kom. Hallelujah. Torik sila haiko bulu abos abotun. Thank you, Lord Jesus. Yet kedo tuma ngolu ati bian silamang. Hallelujah. Iga sangge mone kom ati bian silamang. Rutum Jisu. No bulum takamem. Hallelujah. Nokke mingkolok. Ait ka manam. Adin ka manon no bidak langkuka Rutum Jisu a. Lord Jesus Christ, no mino, hallelujah, taliang amla, anamang pulenda, hallelujah. Sim amo, sim kom nokke. Hallelujah, sim beli, sim nokke, tolik langkula. Hallelujah, ingkol mission lok di, ingkol muinam lor, ilen to de, ilen salan takamam not. Kain to, kenyin to, hallelujah, Jisu, hallelujah. Hiloke, iga sangge bona, hallelujah, igur sangguna takamam ko Jisu, no. Ute poram, kanam jenamam, koje jangam bidak langka. Adin healingam, ait healingam bidak langka emla. Hallelujah, hokke. Oh, kumnam sime. Delokke ingkolo di giekun, giku kolokom. Delokke ingkoko di tuye doyekun. Tingko de kutakam loko. Rutum Jisu, no igurie, no blessing am bie, no te poram bie, koje jang bie. Muinam sila kumnam sim sedike, oh, Jisu ka min nokum tu. Amen. Praise God.